Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 30 October 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingdok koborrangko ra·baaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa kobor ong·a, ian Williamnagaroniko Maruti 800 gariko cha·ua. Ia sal somoirango gari bike cha·ugiparang Garo Hills-o ba bilongengon Sonibar walni bako Fire Service Station-ni compound ian Williamnagaroniko Maruti gari 800-ko bolsako cha·ue katangaha. Koborni gitade ua gariko cha·uangani somoiara 1:30 bajimango ian waljachini somoio ong·achim inenba janapataha. Adita salrangna skang mangmangsan Tikrikilla Parish-ni padarangni Bolero gari bolsakoba cha·uangahachim inenba an·ching knana gita man·a. Uandake indake cha·ugiparang Garo Hills-o bang·rorobaengon, police-rangni gitaba dingtangmancha ia cha·ugiparangni bidingo investigation-ko ka·enba public-rangkoba an·tangtangni garirangko, bike-rangko, scooty-rangko simsake donchina gita mol·molaniko ba didianiko dakangaha. Minggipin koborko niangskana, ian Robibar salo chu peke gari salgipa mande sakgniko police-rang Tura a·jolo rim·aha. Turao a·jolo me·sa salni bako ramao gari salgipa manderangna kena nangani ong·beengachim. Maina gari bolsa ramako wengwat wengwat dake ramako uchi iachi dake salengachim. Indake simsakgija skatang salenggipa garini ki·sango bolgipin gario saksa Tyron Dibras minggipa jean Learning Sanctuary School-ni headmaster ong·achim, ua garini ki·sang ki·sang salenba ua garini ong·gija nanggija skatang salaniko video shoot ka·enba ja·mano ua garini bidingo police-na complain ka·doangaha. Uni gisepon Jengjaloni police-rang ua gariko rikangenba ja·mano rim·aha inenba kobor parakaha. Uandake ua gariko salgiparangara ian chadamberang ong·achim, sakgni manderang jemangan chu pekgiparang ong·achim aro uandake mobile tower maintenance-ni kamko ka·giparang ong·achim inenba janapataha. Rake minggipin koborko niangskana. ICC Cricket World Cup 2023-ni bidingo ong·enga. Me·sa salni bako India versus England kal·susaangaha. Jeon Indian batting ka·chengenba 229 run-kosan score ka·na gita man·aihachim. Indake Indiarang amjaoha inenba kenahachim. Indiba ja·mano England-rang batting ka·skaon uamang 129 run-kosan ka·na gita man·aiha aro uandake over 34.5 over ong·aon all out ong·gipenba ama cha·skaha inenba kobor parakataha. Uandake da·al salni bakode Afghanistan versus Sri Lanka kal·susaaniko rakangna gita am·enga, na·simang niangna gita man·gen 2 bajioni. Uandake minggipin koborko niangskana. Kerala a·doko Christian-rangni programo boma bretenba sakgni manderang sianga aro uandake bang·a manderang sagnaniko man·angaha. Robibar salni bako 9 baji ian pringni bako Keralani ian Kalamassery minggipani ua biapo donggipa convention center-o bom bretaha, uni a·sel sakgni me·chikmarang siangaha aro gipin sak 50sa manderang sagnaniko man·angaha inenba kobor parakataha. Ua programona sak 2000 manderang tom·batokaha. Rake ua programko Jehovah Witness minggipa ma·malni Christian-rang salgittamna ian Sukrobar saloni Robibar salona organize ka·angachim. Ja·mano ua boma donenba bretatgipa mandeara jekon Dominic Martin inenba minga. Ua me·apa an·tangko police-rangna surrender ka·e on·a skang Facebook-o live stream ka·enba maini gimin ua Christian-rangni programo bom donenba bretatahachim uko talataniko dakangaha. Rake uni talatani video-ko na·simang nina sikenchim ong·ode, anga WhatsApp-ni channel-o, ian angni channel-o upload ka·ataha. Na·simang uko nina sikenchim ong·ode, ia video-ni description-o link-ko on·atenga, uno re·angenba follow ka·na gita man·gen. Rake uni talatani gitade, ian Jehovah Witness ma·malara anti-national ong·e skianirangko dakachim. Iani gimin ua an·tangni dilgiparangna agananirangko talatanirangko dakachim, indiba uni dilgiparangara uni kattarangko dal·e ra·jaha. Uni giminsa ua program ong·miting somoio bom donenba bretataha aro indake dakanichi ian Jehovah Witness-ni ong·kija skianirangko expose ka·na dakaha inenba ua agananiko dakaha. Indake ja·mano ua police-rangna an·tangko surrender ka·angaha inenba koboro janapataha. Minggipin koborko niangskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Sal 612gipa ong·engaha. Rake a·song damgnini dakgrikani da·onaba dontongkujaenga. Russia a·songni parakatani gitade Kursk nuclear power plant-ni nuclear waste storage facility-ko Ukraine-ni drone-rang me·ja salni bako ba me·ja re·anggipa Bristibar salni bako nosto ka·angaha inenba janapataha. Dake Ukraine-ni Donetsk region-ni Avdiivka songjinmao a·song damgnini sipairangni gisepo dakgrikani bilongenga, biljrimenga inenba Ukraine-ni official-rang parangataha. Uandake me·ja walni bako Russia-ni defense system Ukraine-ni Black Sea Crimean Peninsula-ko drone-rangchi chadrapaniko ge 36 drone-rangko gosoenba nosto ka·sona gita man·aha inenba Russia-ni official-rang parangataha. Dake Ukraine a·songni salgnini peace summit-o Malta a·songo ong·gipako Sonibar salo dam sotoktok a·songrangni delegate-rang re·batokaha aro dake support ka·anirangko on·aha. Iano Ukraine-ni President Zelensky-ara namgipa result-ko man·aha inenba aganaha aro dake Ukraine-ni peace formula ka·sin ka·sin a·gilsak gimikonan gipangengaha inenba ua janapangaha. Dake minggipin koborko niangskana ian Israel aro Hamas-ni dakgrikenggipani bidingo ong·enga. Dakgrikani andigittam ong·angengon, me·ja salni bako Palestine-ni civilian manderang jajrenganirang gape kenanirangan gaprorobaenba humanitarian aid-rangko donenggipa warehouse-ko dokdrakenba hajalni hajal Palestine manderang attarangko, moitarangko aro dake gipin gipin cha·ani ringani bosturangko aro gipin gipin bosturangko ra·sek bildangtokaha inenba kobor janapataha. Uandake minggipinara ong·aha ian Israel-ni official-rangara dingtangmancha Palestine civilian manderangko south-chipak humanitarian zone minggipa biapona ba ua biapona re·angchina gita ge·etaniko dakangtaiaha. Uandake Israel-ni Prime Minister Benjamin Netanyahu-ni aganani gitade, Israeli sipairangko bang·bate Sonibar salo Gaza-ona ground invasion-na watataiaha. Uandake ia uni ia Israeli sipairangko watataianichi ian dakgrikani gnigipa stage-ona sokaha inenba ua janapataha. Maina gnigipa stage-ona sokani ja·manon Israel Gazani Hamas bobil dolrangko bilakbate chadrapaniko dakengachim. Minggipinara ong·aha ian Israeli sipairang ming Hamas bobil dolrang ming Gazao dakgrikani ong·engon civilian manderangba silai ra·enba Gazako ba an·tangtangni songko Israeli sipairangni chadrapaniko uamang chel·chaksoaniko dakengachim. Iani bidingon Israelni sipairangara leaflet-rangko Gazani kosako galondapangaha. Dake civilian manderangko silsiterirangko surrender ka·china, white flag-rangko songenba re·bachina aro jakrangko songdoenba an·tangtangko Israeli sipairangna bame on·china gita aganaha aro Hamas bobil dolrangni tol·e agananiko bebe ra·jachina gitaba beng·aniko dakangaha. Gipinara ong·aha ian dake ong·engon Jake Sullivan, ian US-ni National Security Advisor ong·a. Uni aganani gitade Israeli Palestine civilian-rangko surrender ka·na gita aganengon badian Palestine civilian-rang ong·gen aro badian Hamas bobil dolrang ong·gen, iako ma·sina gita nangchongmotgen, ong·jagenchim ong·ode uamangna jajrengani donga inenba janapataha. Minggipinara ong·a ian piltai Pope Francis Gazao ceasefire ka·aniko nangnikenga aro dake ceasefire ka·china gita mol·molaniko dakangtaiaha. Aro minggipinara ong·aha ian Ukraine-ko, Palestine-ko, Russia-ko bi·anio gisik ra·na aro dake Gazako dingtangmancha humanitarian aid-rangko ra·angchina gita cholko on·china gitaba agananiko dakenga aro pilak hostages-rangko watpiltokchina gitaba ua mol·molaniko dakangtaiaha. Minggipinara ong·aha ian dakgrikani ua me·ja salni bako sak 8500 Palestine manderang a·bachengoni da·alona siangaha, jeon sak 3300-de bilsi 18 ong·kukijagipa chadambe bi·sarang ong·achim aro dake sak 2000-rangde me·chikmarang ong·tokachim inenba kobor janapataha. Ia pringni koborrangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.